Praise the Lord, Hallelujah. Kristuni tako bukusong kaitor kaham bini hamjakma khairokma paiplaya. So koroksa borok ano sengka brother Morke Tamo abonotei kisa chungno saiknar dihne. So belaikan nangkukma nikok no. Chung poito klainai borok Morke Tamo aba Norgo Tamo abono sinani belaikan dorkar no. Abono chung knowledge tongkhangan ke. At least sini bekao kaito ni thani wo khaki filma tongnai tekisa kaito no kirima bo tongnai te up session channel sekang norok nobun sanam chungo jisuno poito khlai nung tongai man khangan ke nung amor ke ni yakni kagai mano jisuno nung khabera oi bini dagi mano rakhogoi tongkhangan ke nung amor ke ni yogi mano. Praise the Lord, hallelujah. But o kethang tong sani neng kaito no poito ma khlainai o kethang tong sani Jisuni dagi mano mara khoknai neng thimani yagulo nono tai chora rajaglak kaito ni thani wo khaki philnani bagai. Praise the Lord, hallelujah. Abon bagi chung tini elambak abono tui tamo koksa Phaidi kisa chung diawi nalainai chung Mark chapter 9:42 ni simi 49 hay kaba 50 jora porikhangan ge chungoro kaham ke bujui mano tei nugui mano jisu oro kaisa content tei kok sawo sumsogo khiklai mani kok no tamni bagin ke jisu kaham ke no oro sakaje nung jodi sumsogo klagei tongkhang kang ke nung amor kewo soginai so moito narakdi o sungsaro tonglang pru sungkethang tongpru kaitoni dagi mano rakhok yawi kaitoni dagi matei tong yawi chung thikang ke chung thimani ulo mor kewo no soginai oro tini suno saikna rakha so oro borok sungo je a mor kewo bahai engna so ni kriston taku bukrok ang bektigoto bo thangai sogya ko mor kewo bahai engna abule ang bo sasokui mainya haipano o kaitoni kok sno je samano tui wansogei naimani le belai kirima sinsano tamni bagin kero norok na ang example norok oro khnawi na di 42 tam sakaro bible tumung no khoroksa suk ano poito khlai tongnai achrai basra rokni bere khoroksa suk no sumsogo khiklai ki a borok no totrawo holongdap kotorma khawai teijilango khiklai remase hamkugo so ani kriston taku bukro oro serai ke saka oro ani borok no sumsogo khiklai nai borok nole borok totrawo holongdap kotorma khawai teijilango khiklai rejak mase hamku goni saw so moitu nare doro kaise kok kaitoni borok no sumsogo khiklai nai borok ni majara belai kotorma obo o morke nasingi tongo aboni bagi thithang mase hamku gana nai saw asuk ke hamya aro tekisa aro tongo hake nini yak nono sumsogo khiklai ke abono tansui kibidi yak kong nei gnang ke morkeo thaiplaya horo hapmani slai nung yak kongsa krei ke mathang jakma se hamkugo. Praise the Lord, hallelujah. Yak kong nei kaham ke morkeo khiklai jakmani slai yak kongsa ke kaitor bai mathang jakma se jakugo nisau so ani kriston taku bukrok naidi oro besut kirima sinsa Jisu sakbai thangno sawo amor ke asuk ke kirima sinsa amsuk ke hambia amsuk ke wanama sinsa oro thiplaya hor a hor gundak ni hor hai amatai pai flaya a hor nini phola tai thui manya muitu narde obusak chung abo busak salsa thuinai bachini bisingo tongmane a phola abo tai thiplaya nung ta wansugui ne oro jisu saka hor thiplaya amor ke wasuk ke hor tongo je neni yak bai nang phano a hor ayah nei nung sapano pia a hor pai glak dei nung bo thui glak khamui tongnai oro chingte ba oro kubang ma porikhenugo mokol kolsa bai aba yakung kongsa bai yak kongsa bai oro kubang ma kok sajak tongo but tekesa kok no norok no ang saikhanar nam chungo aro borok ni besago yong kalai flai mang tongnai pia horbo thiplaya mang tongnai
Bsago yong klainai tei horbo tei theiplai glak. Praise the Lord. Hallelujah. Ani Kristoni takuk tei bukuk song bsago yong klainai o horbo tei theiplai glak. Belai kinu wana masin sano. So ani Kriston takuk bukrok a morkewo tei kebo o morkewo waisa nang habaika oron tei kebo nokhari phaimanya. Oboni bagino जों o संसारा गोथां tongsak abono tui kisa wansugui naina nango. Aboni bagi जों joto jorauno Subrai Jisuni bai krengui tonga nango. Kaitor bai जों thansaka tonga nango. Haya ngangki chini majra a jaga ono kelainai. Sengsaro tongsani no जों kaitor teni khaki pina nango. Jisuni mungno जों poito khaina nango. Tai bini phreungma rokno rakhogui जों salbrum tonga nango. Haya ngangki जों a theiplaya horo kelainai. Praise the Lord. Hallelujah. Ketek kaisa kok obono muitu narakdi morkewo tongnai borok borokni thani te kaisa hope hakaba asa tai krui morkewo tongnai borokni asa krui je borok teoisa borok mothangjaknai hne teoisa borok mothangjaknai hne borokni kuno asa krui so oboni begena kristoni ta khubu khuro ang tin norokno tamo kok sananai ke abuse morkewo tongnai borokni asa krui khaton makrui borok tai mothang playa borok o theiplaya horo molbrum brum bisik bisi ba tongno obo kebo semene kaitor sim semene but bororo sasti ekdom kes kosto tekto ekdom oro motama sane ekdom oro bia abon begang tinoro nobon message na muchingo gathang tong sanino nung bobono select khaina kya o sungsaro tongprono nini thanise nung morkeo da thangnai nake chukna haw da thangnai but tabuk tekesa kok sana muchingo poito khlainai borok ni bisung kaisa bul bujima tongo jisuno yachagi baptisma na khamane no jeng chukna haw thangnai hine haya nung jisuno manmani yagulo thi hawo phobjak ma baino nung chukna haw thangnai hine tawon sokti o mu YouTube roga nema hai simlang phati oi nini phola nokre nung kaitenoro thangnai hine tawon sokti elambak smoso mathai satni 21 subrai hini ringnai borok joto chukna hawa haplak kaitoni muchungmatei tongnai borok bosi chukna hawa hapnai. Praise the Lord. Hallelujah. So obon began tin norokno sanani muchungo abo wansok mano kibidi Kristen hapkono muthang jaknai abo haya Kristen hapmani yagulo chini tebo samung kebangma tongo je Jisu khlaidi mano khlainani Kristen hapmani yagulo a khlaidi mano jodi khlaya ngangki thimani yagulo chukna hawole thanglak chung morkeo no thangnai. Praise the Lord. Hallelujah. Tamni bageng chini te majra kotor tabuk anu borok obo busungo sabo muthang jaknai nei abule ang semendia sabo muthang jaknai sabo muthang jagya sobo morkeo khlainai haben elambak ni motete ngengke kaitono siniwi kaitono saimamani yaglo kaitoni tagi matei tongya borokle morkeo no khlainai abule kaisa kok semano sitetei sumso khlai tongnai sitetei abo chayani semen tong bet a chayao no khlai tongnai borok ni bagile chukna hawa jaga tongla. Praise the Lord. Hallelujah. Takisa kok obono sanamuchungo sabo muthang jaknai tabu borok ni kaisa bulbujima tong chini poito khlaini borok Hindu rok ngaka joton morkeo klaibenai borok no muthangnai krei ni sam but akok bo moito narak dije mathai chapter 25 obus kotoni kok no sapro ang tei kangi tongpro norok ano tei khan rekha ani ri kripro norok ano ri rekha ang alango tongpro norok ano naifeikha ok samung kaham no moito narak di engi mano borok poito khlaya engi mano borok kobi kaito no saimanlia hepano o samung kaham abo kaitorni akok no borok rakhogoi tongkhangangke engi mano borok kaitono sinia but engi mano kaitor borok no muthangai mano saimene kebo sabo mutangjagya but tebo omohai chini bokhorogo bul bujima abono chengkibna nango joto non Christian rok joto morkeo khlaine abo haya muthangya abo kaitorni thanise bo simse saimano sabo no chukna hawat langnai tlangya pia jodi bo kathang tongsani engi mano bo kaitono mainya haipano bo kaham samung rok khlailang khangangke bina samung bai bo muthangjagi mano but kabang borok saw samung kaham khlai bai nang muthangjagla kaitoni muchungmatei tongnai borok sinse muthangjagna no solontia jakob tamsa abo bo moito naradi poito tongma bai simingya poito tongai samung kari kya poito kathise samung bo belai brikar khayo ngi mano cheng Christian kaitono poito khlaini borok chini ke samung bai poito tongana ngi mano borok na kepon kaitoni kok thangi saine sikri kaitoni kok no prochar khaine sikri kya borok kaitoni kok no khasik khnalia ge borok bahai ke borok kaitoni yachak nai
but abo tini tegese kok tong kolok ma but tini angabo kok no sanan thangya but kok tini norok no sanan muchungo poito klainai ani Kristo taku bukurok nini thani no nung bojaga o thangnai chukna hawo da thangnai morke da thangnai jodi nung kaito ni hawo chukna hawo thangna muchung hangan ke elambak ni kok no poridi salbrum brum srudi tai sakno kathar khlai tongdi amo se bela important elambak ni kok bo porilia kirja nogobo thanglia surmung pandao bo nokhorlia sumsogono klagei tongkha kaito ni dagi mano rakhoklia chinal chuta wajawi tongkha bororokno haimya saka bororokno sumsogo khiklaikha ani Kriston ta kubu khurok chini majra kaisano moito naragdi morke nasingi tongo chungno jodi o samung rok khaike chung o jaga no soginai an bagani Kriston ta kubu khurok angkha khayo norok kisa sagle norok dia wei nani bagi sep mangkhna dia wei nai di a morke belai krima sinsa nung waisa morke hapkangka ajagan tai ki pilip phemangla thiasak jora nung oron matonai thimung tai krei paimung tai krai amo busuk bosor ba tongno busuk bisi ba tongno aba keba saimandia aboni bagai jeng poito khlainai borok jotoni bagi surina nango jotto borokno kaitoni hawo sogina angthung kebo phano o hor ni thiple horo jeno klaya wi jotono kaitore baksa tongnani bagi jeng jotoni bagi no suri thai tongo poito khainai borok kaito norok jotono hamari khlaitong amen